Arĩithia a mahiũ kuma matura matigania kaunti-inĩ ya Meru marũrũnganĩte nginya wabici-inĩ cia komanda wa borithi na rũhonge rwa ũtuĩria gĩcigo-inĩ gĩa Tigania ya ithũĩro gũtetia wongerereku wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ arĩa marethara na ng'ombe ciao. Makiria ya ũguo ekinaaya matiratigĩra hau kuona makoretwo magĩtabania njũragano na kũguraria arĩithia. Wakati hiyo ng'ombe yangu iliibiwa, tuliambiwa operation inakuja. Ana ile ilikuja, ng'ombe ikaletwa kidogo kidogo, ikaambiwa wasee analete ng'ombe na chief. Na ichiki na ng'ombe ilikuwa inaibiwa ng'ombe 300. Sasa ng'ombe 10 kama inakuja, si hiyo mtu awe ndani kwa ajili yeye anajua mahali ng'ombe iko. Ng'ombe zetu zimeenda mingi, watu wetu wameuliwa wengi na hakuna zile ng'ombe zimerudi pande hii. Kwa pande ya soko yetu, sisi tumeathirika sana. Zile ng'ombe ndio tunakulia. Sasa ng'ombe zetu zote zimeenda, zingine zile tunapata kidogo kidogo asitoshi. Sasa ni kama sisi zote tumekuwa kama watu wazembe, kama hatufanyi kazi, tumefanywa maskini, angali serikali yetu inatuangalia. Wafugaji wetu wale walikuwa kwa kichaka, wameingia mashambani. Ile vitu yetu kama hizi black beans, pamba, mahindi, yote imekuliwa hapa. So ni kama tunaelekezwa mahali pa kuomba msaada, na sisi ni wakulima na wafugaji. Kiria kirakarĩtie arĩithia aya ona makiria ni kuona atĩ rĩrĩa mahiũ mao maiyo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ iria mariganĩtie, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma macibũ kũgĩa na cikaro cia mĩario na arĩa maratabania tharĩkĩra ici nĩguo mahiũ macokio, handũ ha kuoera makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa maratabania tharĩkĩra icio. Serikali ng'ombe ikiibiwa inaenda na kufanya negotiation na wezi. Si ni kweli? Unaambiwa ati ng'ombe imeletwa 2. Serikali wanapewa ati chief anapewa ng'ombe 2 analeta, alafu anaambia zingine zitakuja na huyo mtu asitakiwi na mtu ameuawa na ile bunduki imefanya hiyo mambo yote ni bunduki iko sio ya halali. So tunauliza serikali flash out hao wezi, compensate wale wameuawa, compensate wale ambaye wameibiwa vitu yao, ni ndio tujue kuna serikali kweli. Sasa mimi sasa angalia mimi. Uniangalia kama iko mahali nitakwenda kutoa ng'ombe nyingine. Sasa unataka niende niombe serikali? Ng'ombe yangu iko hapa Samburu, iliwacha njao kidogo, sasa hata kuangalia hiyo njao unashindwa kwenda kuangalia. Kwa ajili bila mimi nawachwa mtufu. Sasa nataka serikali ile ilikuwa operation iletwe, iende itabute ng'ombe kwa maana ng'ombe yangu inaonekana. Arĩithia aya rĩu marenda mũngururio wa kũhĩtana na aici a mahiũ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Tigania, Meru na Isiolo wakĩrĩrio. Minister Mwamure ũrĩa ũcoketio rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki akoretwo agĩtongoria mĩhang'o ya kũhĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ itiganĩte na acerete matũũra-inĩ ma Isiolo, Meru na Tigania maita kĩhĩri. Maabitha a mũhohio makoretwo makĩhĩtana na aici a mahiũ mĩhaka-inĩ ya kaunti ici, ona gũtuĩka arĩithia marauga mationete umithio mũnene wa birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Ng'ombe ziweze kuondolewa kwa mashamba hapa, security iwe beefed huko mahali kwa jangwani huko, ndio ng'ombe haiwezi kuteremuka kule na tunajua itaibiwa watu wakitoa hapa. Sisi tumeahindiwa operation na operation yafanywa. Tunataka operation ya kuleta ng'ombe zetu, si ndio? Tunataka operation. Arĩithia maugĩte makiria ya mahiũ 3,000 nĩmo maiyĩtwo mwaka ũyũ tu na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ iria ciĩhokaga ũrĩithia wa mahiũ igĩtara hathara nene. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.